Astagfirullah Rabbal Barok. Ya Allah, Allah. Santai, santai, jangan panik, santai, santai. Jangan panik, tenang, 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 tenang. Kita jangan panik, kita jangan panik. Jangan ada yang keluar, soalnya kabelnya keluar. Jangan panik, itu jatuh, jangan panik. Tenang, tenang kita putar balik, tenang, tenang. Jangan panik, jangan panik. Boleh putar balik kan ini? Ya, mau nggak mau kita putar balik. Tenang, tenang. Ini habis di komplek Mega Mall berterbangan. Habis bertumbang-tumbangan. Kena badai ini, badai La Nina. Ini badai apa nih? Badai Pontianak namanya ini. Badai Pontianak, berderai-derai. Tumbang motor kena timpa motor, habis semuanya. Habis semuanya. Selap. Tuh, tengok tuh. Badai barusan datang berlalu. Badai seram, badainya habis bertumbangan. Bertumbangan semuanya. Habis semuanya bertumbangan. Ini ke video nih, Bang. Nih. Aduh, habis motor orang. Motor tidak bisa lewat. Syukur saja mobil tidak kena. Jos, maknyus. Selesai sudah semuanya. Ini lagi bertumbangan. Kalau Anda bisa melihat di komplek Mega Mall ini, silahkan. Di depan ini parkiran selesai semua. Motor-motor habis semuanya. Kena semua. Bang, habis nih roboh nih. Pamflet. Aduh, bisa setrum nih. Kencang tadi bu, angin bu. Hati-hati bu. Bukan naik bu. Bukan naik bukan? Iya. Oh, akhirnya enggak ya, kita tumbang nih. Mungkin alam mulai bosan melihat indah. Oh, ini pohon tumbang di Ayani 2. Motor dengan mobil ketimpa pohon. Memang hancur motor ini. Wah, mau orangnya tadi bapak itu tuh. Untung orangnya enggak kena ya. Kena kan? Hah? Pingsan. Tapi bapak itu kan? Itu tuh bapak itu.